Holan tu bapak ibu guru ma jo ate. Horas hita sude. Parjolo sahali dohononku ma selamat hari guru tu bapak ibu guru. Nang songon i tu bapak ibu staf pegawai na adong di SMA Negeri 1 Sipahutar on. Semoga menjadi tetap pahlawan bagi negara dan bangsa, pahlawan bagi Indonesia, pahlawan bagi siswa-siswi SMA Negeri 1 Sipahutar. Alai unang gabe pahlawan kesiangan ate bapak ibu, nga lain cerita i. Berbicara tentang guru, diboto hamu do, guru aha ma na paling leleng dapotan rongkap jala na paling leleng jomblo? Diboto hamu do, i ma guru sejarah. Beh, boasa inna hamu ma? Alana guru sejarah sangat memikirkan masa lalu, susah memikirkan masa depan. Beh, i do. Alai molo di parsingkolanta on beda do. Boasa hudok beda? Tabereng ma guru sejarah, ba hatop-hatop do mangoli. Songon Pak Ies, ba nga martinolohon sambulanna. Ison Ibu LP, age nang Ibu. Alai angka dongan, molo di parsingkolanta on beda do. Boasa inna hamu ma? Guru aha ma na paling leleng dapotan rongkap jala na paling leleng jomblo? Diboto hamu do guru aha? Guru olahraga. Guru bahasa Inggris. Baru guru aha muse? Guru biologi, ndang ison be i, memang ndang ison be nangkin. Alai, toe ma, tatangiangkon ma bapak ibu gurunta, asa pintor hatop dapotan rongkap. Asa boha, asa pintor martinolohon sambulanna. Berbicara tentang hari guru on, au gabe taringot do au tingki SD. Jadi adong do ba disungkun guru nami hami inna. Orang tua ni ise dison na guru inna. Ba pintor martudu au. Orang tuaku ibu ningku. Ba pintor ro guru i. Ndang na paranduhur natuatuami inna. Kebetulan paranduhur bapakku. Beh, ro. Guru do natuatuangku ibu ningku. Pintor ro guru i. Beh, guru aha inna. Pintor ro au. Guru huria dohot guru sikola minggu ningku. Ba pintor mangamuk guru nami. Alai bapak ibu, angka dongan, adong do abangku guru di SMA. Bah, i do, Bapak Indro Simanjuntak, tepuk tangan jo hita. Jadi Bapak Indro, na burjuan, malo, bah, na godangan ma burju, malo muse kan, diboto hamu do, holan sada do kekurangan ni Bapak Indro. Aha ma i, ndang adong kelebihanna. Diboto hamu do? Oh, santabi ma jo. Bapak ningku ma jo ate. Anggo di jabu marampara do hita. Jadi bapak ibu, nantoari sada, sarampak bulung ma au dohot Bapak Indro. I do, sakamar do hami, saulos. Dohot abangku si Hermanto, herek manangko tolor sinangkingan i. Abangku do tong i. Jadi sarampak bulung ma hami kan. Jadi nga tong amorong i bentong jam 12. Hape berbiar do au. Jadi ro ma abangku si Indro kan. Jani, Jani, inna. Ai aha iba, nga naeng bulung pian au ningku. Jani, dungo ma jo ho, martalungkup ho anggi, hera na adong begu inna. Boha iba ningku, olo hera na adong begu inna. Diboto hamu do ma, diboto hamu do bapak ibu. Ba pintor hutarik salimut i, martalungkup au. Diboto hamu do. Hape na bauan do ba. Na buang angin do abang Indro Simanjuntak. I do, ai na boha do ho bang ningku. Jadi, na hudokkon pe tu bapak ibu guru, molo pas rapat halak bapak dohot ibu, unang baen hamu abang Indro hundul di jolo da bapak ibu, so tung tompu buang angin gabe vaksin ketiga do sude. Alai bapak ibu angka dongan, puji Tuhan ma, au naeng sikola pandita do. Tepuk tangan jo hita. Jadi, ala sikola pandita au, na godangan na cinta anak boru tu au. Beh, i do, di sikola on adong do na cinta tu au. Beh, na boha do i tuanan. Adong do na cinta tu au ala ningku. Au, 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 inna. Jadi, adong do naeng kalentu, dokter. Beh, i do, semester sada i nomensen. Jadi, akhir-akhir on, sai marpingkiri do au. Inna rohangku, molo jadi au annon tu dokter on, sangat maralohi do hape, inna rohangku. Boasa inna hamu ma? Alana, sai marjamita i ma au annon di gareja, sai hutangiangkon ma asa sehat-sehat angka ruas. Hape tangiang ni inantangku, asa marsahit hamu sude. Asa boha, ba asa adong pasienna. Jadi, au hinan pe, hea do ketua OSIS di SMA on. Tepuk tangan jo hita. I do, ala ketua OSIS hinan au, na godangan hinan tong kalentu. Bah, i do, marganti-ganti, sahali sabulan. I ma, sahali sabulan kan? Jadi, hea hinan do adong kalentu, boru Tampubolon i parsikolaan. Jadi, cinta hian imana tu au kan? Au be aja. I do tong kan. Jadi inna imana ma tu au, Bang, saleleng on sai didokkon ho cinta ho tu au, sai didokkon ho cinta ho tu au, inna. Buktihon ma jo tanda ni cintam tu au. Saleleng on holan bakso bakar do ipalele ho tu au, inna. Holan bakso bakar do antong hulean tu imana kan. Beh, boasa songon i dohononmu, ningku tu imana. Oke, hubuktihon pe, ningku. Marsogot mulak sikola, rap hita ra, laho hita tu satu tempat, ningku. Alai ingkon mardalan pat do hita, ningku. Olo, inna imana. Jumpang ma antong kan, sarampak mardalan ma hami uti. Jadi tonga dalan, naeng husingkion au, santabi do bapak ibu, naeng husingkion au, ningku tu imana. Dek, naeng husingkion au do ba. Ison ma jo hurang pinggir dalan on, ningku. Dohot do au, dohot do au, inna imana. Unang dohot ho, ningku. Ai ingkon dohot do au, kan hita sehidup semati do, inna imana. Jadi ningku ma, oke, dohot pe taho, ningku. Alai molo pas honsing au annon, unang bereng au ra, di pudingku ma ho, ningku. Oke, inna imana. Jadi naeng honsing antong au, hubuka ma, santabi da bapak ibu. Inna ma antong kan. Jadi di na sahat honsing on au, santabi, pintor buang angin au. Tot, inna. Hona ma antong imana di pudi kan. Jadi tor ro imana. Ai na manuk ho, Bang, inna. Pintor ningku. Eh, tahe. Ba hera na so hea do ibege ho. Ro udak dohot longgur, ningku. Jadi songon i ma jo sian au bapak ibu dohot angka dongan-dongan. Horas, mauliate. Oke ma da.